Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó Arkan Rohingya Salvation Armyr gurúfor murubbi hozorot ól, juwan bái beradar ól, bekkún gom asó né? Fura duniyar mazé zeduggún niki Rohingya bái boináin ókkol asó, ar Arkan Salvation Armyre saport dóde báiyain asó, zimmadar báiyain, bekkúnor ekkán motor hóbor hoó zar. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ibá de asé añár sasar fut bái, báiyor nam de asé Rokimulla, bafor nam de asé Zahor Ahmod, Arkanor Mongdor, Eteliya Huzur Zulafarar. Aziya de asé bái cóhid óiye, onora bekkúne mogfirotolla dua goríba buli acá gorír. Toi beci long time foijjonto Arkanor zobinor mazé fura Rohingya koumor hókor mazé ham gorí aiccé. Aziya 3-4 din aní kodde Bangladecor mazé dabai goríbolla buli aiccé, beci biyaram óiye báiyottú. Toi biyaram loiyaré mara giyé diriya. Toi onora bekkúne mogfirotolla dua goríba buli acá gorír. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.